føles kunstig, men så kult samtidig. Ja. Ja. Vi synes jo det et rolig program, så vi måtte jo se på. Og så når vi så på, så tenkte vi sånn der, det her er jo veldig kult å være med på en gang. Men en låt Air, hva handler den om? Altså det handler om at hvis du har Air da, ja. At du hvis du har denne personen, så slipper du å ha Air. Ok, men har ni kjent den kjenslen selv da? Kanskje? Ja. Ja, kom an, det er jo litt, ja. Ja, hva vil jeg skal si? Snakk for meg, du da. Du må si, ja, jeg er kjær. Jeg har flyttvenn. Ja, det er det jeg prøver å si da. Har han svårt å prate om kjensler? Ja. Ja, nei, men vi prater faktisk aldri om kjensler til hverandre. Nei. Aldri. Nei. Det føles kunstigt å snakke med sin bror. Jeg føler det som å snakke til min pappa. Ja, fast det inte din pappa. Nej, det är min bror. Det är din bror. Ja. Och jag vet att ni har ett favoritmoment från förra årets mello. Det var när du satt sån intimt väldigt nära sammen med ja. Artisten. Hur gammal är du? 34. Oj. Ett favoritställe i världen. Malmö. Är det där Zlatan kommer ifrån? Ja, liker du Zlatan? När ska du sjunga på mello? Åh, aldrig nåt syn. Okej, vet ni vad man säger precis innan det sätter igång? Nu kör vi! Melodin nummer 7 är Marcus och Martina! You're just like the ocean Got a million emotions. I'm breathing on the water. Your love's deeper than no other. We go higher and higher. Keep flying, flying. We crash and we burn. We keep trying, trying. We higher and higher. We fire. We never give up as long as we got each other.